Bonaire Human Rights i Pueblo Progresivo Uní ta urgi tur interesado pa uni den nos lucha den e lucha krusial aki pa hustisia reparativo i no apseptá e diskulpa hulandes asi mas ku no tabata sinsero i no ta sinsero ni tampoko e ta un regalo ku ta intenshoná pa dera, skonde, e krimennan kometí den pasado i krimennan ku ta kontinuá ta kometé te awe den kolonianan den Karibe. Huntu nos por trecha e kaminda pa un futuro briante, kaminda ta respetá i defendé derecho i dignidat di kada siudadano boneriano. Miéntras ku nos, Bonaire Human Rights i Pueblo Progresivo Uní, progresivamente ta konstruyendo e brùgnan, e lasonan di koperashon entre Nashonnan Uní, Caricom Caribe i Boneiru. Esaki ta un relato kòrtiku ku nos ta ofresé betari na prensa pa informá pueblo boneriano ku e lucha ta sigui. Awor aki nos ta bai hib'é na e kapital di derechonan humano. Nos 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 kaso ta kanando na di bai bek riba lista ta kanando na New York na e momento aki na parti di dekolonisashon pa bai riba e lista di teritorionan sin propagashon pero nos ta start un movishon tambe riba e parti di derecho humano na Europa pasobra Europa no ta na altura di loke ta pasando na Boneiru sigur of riba isla aki anto nan ta un kuminsa ta un oportunidat of ta un kaminda e kaminda nan ta konsentrá riba e parti di derechonan humano anto ainan nos ta start un trayektoria tambe ainan ku pa e pueblo di Boneiru haña su derechonan bek i alivi'é i tambe trese kambionan ku ta nesesario na tempu promé ku nos kaba disparsé komo bonerianonan.